Ntawm no kuv yuav lug tham txug lub kaub nyuag xa na yom. Lub kaub nyuag xa ntawm no yog ib lub kws peb cov nom tsev txhua leej txhua tus tab tom coj khaub ncaws ces koj yuav lug xwv lub ntawm no na. Kuv yuav lug qha rau peb txhua tus paub li ntawd, vim has tas lub ntawm no ces lub sij hawm kws koj tab tom ntxhua khaub dluas ntawd na yom. Koj ntxhua khaub dluas ntawd no ces koj yoom npaj vem xeeb ntau ntau no ces nws yuav txob txob koj tej chaw muag heev na. Nws yuav txob txob koj tej chaw muag heev, yuav ua rau koj qhov chaw muag ntawd mob tsev tub taug los yog xeeb cov kaab txob nyob rau hauv, xeeb cov txob txob es ua ua cov pob hlwv na yom, zoo nkaus ua xua na. Koj aub miv nyuas mus pem teb kub kub tshav ntuj ces lawv ua xua ntawd no. Yog peb yoom npaj vem xeeb ntau ntau ces nws yuav zoo li ntawd. Ces hnub no nam Los Tsuas Thoj qha mej lug yoom lub kaub nyuag xa ntawm no. Zoo tshaj plaws li na. Lub hov ntawm no yog lub thaud ces zoo li lub daj xwb ntawm no, yog pab pawg nyob ua ke ntawm no, tiam sis muab qheb tau lug nws yuav zoo li lub ntawm no. Kuv yuav lug qha rau mej has tas lub ntawm no zoo rau cov nam tsev kws koj tab tom coj khaub ncaws. Yog koj yog tus nam tsev kws koj coj khaub ncaws hlub hlub, koj yuav lub ntawm no mus pab rau koj. Ho koj yog tus nam tsev uas coj khaub ncaws tsawg tsawg xwb los koj yuav lub no mus pab rau koj. Lub ntawm no txhais tau has tas tiv thaiv kaab mob kom koj xob mob tsev tub, tiv thaiv kaab txob kom koj xob txob chaw mos, tiv thaiv kom koj tus ntxhab coj khaub ncaws ntawd xob tsw phem tsw nyoos tuaj. Koj cov ntshav mas nyob sab nraum no tawm tuaj mas tsw nyoog tshaj plaws no lawm, tiam sis mas nyob sab hauv nws yeej tsis tsw nyoog hlo li. Yog koj cia lub no ntim tau ib taug es koj mam tshuv sab hauv tawm tuaj xwb ces nws yuav tsis tsw nyoog li na. Qha rau mej tas peb lub twm koo zoo nkaus ua tus ntiv tes no, koj muab lub no coj mus twb nkaus rau ntawm no lawm, ces ntshav lug mom lub tais no, ces koj muab tshu nrog tus ku no tuaj tawm coj mus nchuav pov tseg xwb. Ces qhov no tsis ntub koj tej chaw muag sab nraum no li, vim koj twb muab nws tso pluj plag li no rau huv koj lub qhov lawm na. Koj twb muab nws tso pluj plag li no rau huv lawm, tshwm tshwm tus ku kav no xwb. Ces koj cev tus ku kav no nqug li no ces nws tawm tuaj xwb na. Nws tawm tuaj ces tau ib khob mom mom ces koj nchuav pov tseg xwb na. Yooj yim tshaj plaws li os ib tsoom viv ncaus, lub no mas zoo xwv tshaj plaws. Kuv tau xwv lug li ib ob lub xyoos no lawm, zoo xwv tshaj plaws. Thaum koj yuav ntxiv rau huv koj xav tas yuav ua cas ua ntxiv tau luj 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 li no mus rau huv. Qha rau koj paub has tas thaum koj yuav ntxiv rau huv koj yuav muab nws tais zoo li no. Tais zoo li no na. Tais zoo li no, thaum koj tais zoo li no lawm, ces koj muab ntxwg rau hauv, ntxwg mus ntxwg huv lawm, koj tso plhuav ces nws yuav sawv tsees li no tuaj. Ces nws yuav mus cug koj cov ntshav lub sij hawm koj tab tom ntxhua ntawd. Ces yuav ua rau koj tsis tsw nyoog, yuav ua rau koj tej txiv tsho xob ntub, yuav ua rau koj kom koj xob txob tsev tub, yuav ua rau koj kom xob tsw nyoog tsw phem tsw ntxhab, xob mob tsev tub tau. Peb cov nam tsev leej twg uas tseem nyob rau thaj tsam kws yoom lub no es yoom npaj vem xeeb es txob txob chaw mos ces lug yoom lub no na. Los yog yoom npaj vem xeeb tag ua rau koj cia li mob tsev tub lawm, yoom lub no. Ib hle koj tshu lub no coj lug yoom peb hnub hab plaub hnub xwb. Ib xyoos no koj tsuas yog tshu 12 zaug, vim tas ib xyoos muaj 12 lub hlis, ces ib hlis koj tshu ib zaug coj lug yoom xwb. Tab sis mas ib hlis ntawd koj yoom peb hnub xwb na, koj yoom tag muab nws ntxuav huv huv khaws cia rau lub thauv no. Ces kaw tsuaj tsuaj li no xwb, lub thauv tsuaj ntseeg npaum no, yeej yuav tsis muaj leej twg nkag tau mus rau hauv, yeej yuav tsis muaj teeb meem dab tsi yuav lug eem heem rau koj. Nws yog ib lub thauv kob xwb na, nws yog ib lub thauv kob thauv tsoj mab xwb. Ho lub saum no zoo nkaus lub npoov npai, es koj nyaim tau plais mus mus lug lug li no. Es lub no yeej tsis tas yuav ham los yog yuav pam los yog yuav pob. Lub no txaus koj yoom tau 10 lub xyoo, ntshai koj muab pov ntsum los yog koj muab ua poob lawm xwb. Tej zaum mej muaj ib co mej hais rau kuv tas na laus, yoom ib zag tag xwb ces muab nws pov ntsum los, pov ntsum tsis pov na, qha rau mej tas lub no tsis pov ntsum li. Nws zoo ib yam lub no xwb, yeej tsis pov ntsum hlo li na. Koj ntim tau ib khob mom mom no nchuav pov tseg, nchuav lawm ces rov qab pib ntxwg rau huv rov yum dua ib khob xwb na. Ces lub no yog ib lub kws zoo yoom tshaj plaws li. Zoo yoom rau peb cov nam tsev txhua txhua lub hlis coj khaub ncaws es muab tag rau npaj vem xeeb coj mus laim lab quas vog ntsag tej dlev tseem muab kwv lug txaj muag tshaj plaws li na. Ho lub no ces koj yoom tag koj muab nchuav kag pov ntsum tej av ntaj ntxuav dlej xwb xwb nws yaj tag lawm. Ces lub no yog ib lub tiv thaiv xob mob tsev tub, es yog peb yog nam tsev mob tsev tub no ces khu zoo lawm yoom lub no na. Txhua txhua tug xob mus yoom npaj vem xeeb lawm, txhad li tsis muaj mob. Nyob zoo rau peb cov nam tsev los yog peb ob txiv tsev txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no Nam Los Tsu Thoj yuav lug tham txug ib lub tshuaj txiv neej rau peb cov txiv tsev. Yog lub ntawm no, lub tshuaj txiv neej ntawm no yog ib lub tshuaj qhuav cev, tshuaj iav xws li cov txiv neej. Thaum koj paub tau has tas koj tus kheej muaj mob lawm los yog thaum koj paub tau koj lub zug txiv neej ntawd tsis tuaj lawm, mob dluav tsam dluav, ntsuj leeg xwb qwb, ntsuj koj txuj leeg cu nrov qaum, mob dluav tshaj plaws thaum ntsug rau nam tsev pw. Thaum pw tag mob chaw muag heev, thaum pw tag sab tshaj plaws. Nco ntsoov has tas lub tshuaj ntawm no yuav pab tau rau koj lub zug txiv neej rov qab muaj zug li qub, kom koj lub zug txiv neej rov qab nto. Thaum koj pum tau has tas koj ntsug koj tus nam tsev nyob, koj ntsug koj tus nam tsev nyob es ua rau koj dhuav dhuav nwg, ua rau koj tsis nyiam nwg hlo li lawm, txhais tau has tas koj yeej yog mob chaw muag. Peb cov nam tsev ces muaj qhov has tas mob tsev tub, tiam sis mas cov txiv neej ces muaj qhov has tas qhuav cev. Qhuav cev tsis nyiam ntsug poj niam pw. Thaum muaj ib co viv ncaus los has rau kuv has tas lawv tus txiv tsis paub has tas mus tham tau hluas nkauj lawm los yog muaj mob lawm, ua cas thaum mus ua hauj lwm lug txug mas pw tim lub txaj qhua nkaus xwb es tsis mus ntsug lawv cov niam tub pw li. Thaum tus nam tsev ntawd lug ntsug pw no ces sawv mus pw tom cov nyuas lub txaj lawm. Thaum nws mus ntsug cov nyuas, nws ho lawv mus pw tom, nws xav tas tej zaum tus txiv neej no ntshai mus tham tau hluas nkauj los es ntxub kuv tsis nyiam kuv lawm. Lawv nws qab mus pw tom txaj ntawd ho yog dluav me dlhau, xob lug lug ntsug kuv pw na, nws ho sawv mus pw tom txaj qhua lawm. Ces tus nam tsev no nws tu sab heev li. Nws has tas cas hnub no kuv tus txwj nkaum yuav muab kuv cais txaj cais chaw lawm, es nws yog nws mus tham tau hluas nkauj lawm los yog li cas? Thaum no tus nam tsev has rau kuv noog es kuv ho tau teb mus rau nws has tas koj maj mam saib soj ntsuam saib nws lub zug txiv neej ntawd zoo li cas lawm na. Thaum nws tig rov qab mus saib ces nws mam mus noog nws tus txwj nkawm ntawd. Ces thaum nws tus txwj nkawm ho teb rau nws has tas vim yog tus txwj nkawm ntawd dluav cov nam tsev tshaj plaws. Nws dluav dluav cov nam tsev nws tsis xav ntsug pw li. Qhov kws nws txwv ntawd tsis yog nws ntxub tus nam tsev, tsis yog nws mus tham tau hluas nkauj. Vim yog nws dluav cov nam tsev tshaj plaws li nws tsis xav ntsug pw li. Nws lub zug txiv neej tsis tuaj lawm es nws ntshai tsam tus nam tsev mus ua hluas. Nws xav ntau tsav yam los rau hauv nws lub neej es nws nyuaj sab hab nws npau tawg tshaj plaws li. Nws chim rau nws tus kheej tshaj plaws li vim nws lub zug txiv neej tsis tuaj lawm no na. Ces thaum no tus nam tsev mam tig rov los has rau kuv noog has tas, nam laug, kuv twb mus noog tau kuv tus txiv lawm, nws tsis muaj hluas nkauj, vim yog nws lub zug txiv neej tsis tuaj lawm es nws chim sab heev li. Es kuv xav tau koj ib thauv tshuaj mus rau nws haus. Kuv twb pum koj mus muag tshuaj, thaum ntawd kuv mam qha lub tshuaj ntawm no rau nws. Xub pib mas nws yeej twb paub tas kuv muag lub tshuaj no lawm os, tiam sis mas nws tsis tau ntxub qhov teeb meem no ces nws tsis tau lug siv hlo li. Ces hnub no nws tau ntxub nws tus txwj nkawm ua li no rau nws ces nws mam li lug yuav hlo ob lub na. Nws yuav hlo ob lub coj mus rau nws tus txiv ntawd siv. Ces thaum nws tus txiv siv tag ib lub xwb pum tau tus kheej ua qab qab lug noj mov lawm, zoo li tsis tshaj mob dluav lawm sub a na. Ces nkawd tso noj tag lub ob hab. Ces nkawd pib zoo zuj zus tuaj, muaj qhov txawv txav zuj zus tuaj vim has tas txawv lawm, txawv zog tuaj lawm, zoo li has tas tsis tau tu qab vim twb muaj tau ntev xyoo lawm. Tseem yuav xav tso noj ib lub hab tab sis mas tsis tau muaj nyiaj tog tej hnub no tso. Ces kuv kuj pab nkawd ib nam txiv zoo sab kawg uas nkawd rov qab muaj kev hlub zoo li qub lawm. Vim has tas yog tsis muaj tus nam tsev no mus tshawb ntshav es cia li has tas tus txiv tsev no nws mus ua hluas nraug lawm xwb lauj, tej zaum nws muaj hluas nkauj tshab lawm es tsis quav ntsej yus, tsis hlub yus, ntxub yus lawm, yus cia muab nws chim khoob khaws ntxub nws, ces yuav muaj teeb meem loj na. Thaum kawg koj tus txiv mob luj tuaj nyiaj los khu tsis zoo, muaj nyiaj ntau los khu tsis zoo, thaum kawg tuaj yuav muaj teeb meem eem heem rau koj tus txwj nkawm. Ces qhov no yog peb cov nam tsev los yog cov txiv tsev ib leeg yuav tsum tau hlub ib leeg. Cov nam tsev mob tsev tub lawm, cov txiv tsev yuav tau mus nrhav tej tshuaj khu. Cov txiv tsev qhuav cev lawm, iav xeeb li tsis muaj zug lawm, mob chaw mos, cov nam tsev yuav tau mus yuav tshuaj coj mus khu. Qha rau peb txhua tus tas lub tshuaj muaj tus txiv nees ntawm no yuav pab tau peb cov txiv tsev zoo heev li. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus uas nej pab los saib.